Dear song, han hello so ani YouTube channel o ang nokno video kaham khe ri maya wng tongkha. Ang tini yang nogo, ani para phaijak. Ama sori hamya wngo hinwi phaijak, haini bagwi nokno video ri maya wngwi tongkha. Tamole nogo hamya bai chaya bai, haini bagwi yang yang ma thango, aboni bagwi ang video kaham khe ri maya wngwi tongkha. Aboni bagwi nokno video ri maya ni bagwi nokno nakar sano. Ang jotono tini puja rok naikha hinkhe norok nukano, naitongdi ani video khe sak ani. Norok agi ani bwkhwnai kolok tongmani pura bara khe rajak sukha ang. Bwkhwnai kolok belai goliya hinwi tongthokya wngkha, belai bwkhwnai kolok hinwi bara khe raisukha. Bangra, bangra laidrop barang liya ani tabuk pura bara khe wngkha. O raphuru bwkhwnai raphuru ma rw sukha ani logi ni tei bo bwkhwnai kolok hamjago, haini bagwi bo ang ramani saimaya hinkhe raphano bo khaju rok khaui tongmanano hinwi uansugwi tongo ta. Hinkhe ang bwkhwnai rakha hinwi sakha bono, phaikha hinkhe no bo aphuru SDM o thango. Hinkhe ani bagwi phaikha hinwi sakha, bwkhwnai rai rakha hinwi samani bo kunu hinliya, hinma khe hinliya, wngkha rakha rakha ta hinwi simi hinkha, hinkhe ang ulo khe sakha ta ani bwkhwnai khaju se sokliyo, khaju sokya khe se wngkha bara khe raina hajak se hinwi jolijakmani mar wngsukha. Nobar sip sip thanda yang ama song tabuk borok yang harungo soi phaikha bwla, haini bagwi nobar sip sip tongo, thwi bwchai paio ang. Tabuk ang chwrairokno ri bakna hinwi ri pai tubujak miya bazaro, tabuk borok phailaijak, naitongdi. Ang borokno buta buphayung, tabukno ri rinai. He, o dos tas nai ye. Mo nini kubini banta, nini mulai tang phaiya ba. Bokno sung nai ya. No bobo hamjak mo kani bisingo. Swkang sung ri nai di. Bo jono jono nang da, han da. Haino hamjak hai, bura ojon hai nang di ba. Haino ojon nungbo mo ba. To bobo bai kuphuk nang nang da. Omo se omo se kotor. Mosto na to ha. Genji to kono. Buko, yakung. Buko, yakung, kuman buko. Tos tos khabla sa. Phetam chumna de rwngno. Nwng mo da hamjak? Torja. Mo. Ha? Mo hamjago. Sabo. Bo thaging ana aba hamjak thama kheno torkarang no. Kota. Bo mo se hamjak po, boro mo se ri ma se. Paltok ri tang ka ba. Bo mo bai, bo mo bai, bo mo bai mwchang ya. Nwng mo bai mwchang ya. Ati ya, mo khai kamchwlwi lori no pala. Chumbi, philoi. Pen le kaisa kisa kotor kaisa chikon. Bo bai mwchang. Bo mo bai mwchang. Da kotor khai bo mwchang ta, ati ta. Kisa kisa tor, tor, tor khabla sa. Tor ya. Joto kore pen nai. Ganji rok aswk phano nango. Ek soman wng la. Hoi, nwng mo kotor ka nai de. Pen khugoi, pen khugoi. Ang khe nogo thang do, nwng dai tong kha, nwng nana kha. Nini nana borok no kha. Ade kan thani. Kwrwngno kan thani. Kani phunukgwi, ulo nwng pen kani phajidi. Gala, gala, hambai kasa, pen baba. Ko, ukuluk bwskang nai di. Ukuluk ulta rok kani rijak bo tei wng sisa. Biko ulta di ba. Biko boro ulta. Ulta no, ei pocket nai di. Kubik. Ni ya, yang ba dokan kanai nya kha. Nung ma bwkhai no kahana khuluk kare. Ni, iko bini iko tor ja, iko oro tongo, iko, ulta no khna. Ulta, ulta. Ulta se kan. O kuphur no se ukuluk bwkhang rw de, omo hai khe. Le te pita phunuk. gwnang se o log logi no bini yakni sitra man nai la. Harpek mang sing thang sing thang. Juta bo kai phaiya. Bogri mana hwnwi hamjagwi phailai kha ba. Juta kajak kai. Yang hai khe se pen bo khan, omo se soi, ta sing bo ulta sing khe. Da, pata da phir ka na ke de. E, buka. E, hai khe ati khe kan ne. E, ungke ta photo photo na po. Nai phir ja de. Da, ungka, ni mwnai kwbang khe photo photo gale. Da, iko ni mama mula ho. Iko yang se nahade, iko nahade. Mokha bini mwnai ni banta, tumani. Bini mwnai ni peno de bo kan bo, bo, red ni se kari ma. Nok na naithok jakha ri. Na naithok jakha. Na naithok jakha phedang. Sa saya kok. Nok ri manmani ha hamjaka. Na naithok jakha. Naithok jakha. Nokha tamo naithok jakha hinwi simi sa kok bo saya. Ta sade. Ya, subscribe. Subscribe hila. Subscribe. Bongno tini puja phuru, puja first ni swkang phaiya nang tongmani phaimaya wngwi. Tini se bongno ri ri phai mansiwo miya puja naini hwnmani watwi wngwi nai si maliya. Bagwi paiya koi twi rok tukuya koi paikha. Mairok chawi tabuk tamwi tongo tinta. Tei kisa mwkhwi chagana thaiplok mwkhwi. Eko thaiplok mwkhwi, mwkhwi khwlaiwi satungo rijak, tabuk chainai gana chabaiwi norok bai malai phinai. Eko tabuk thaiplok mwkhwi chanai, thwi bwsai paiwi eko thaiplok mwkhwi chanai tongo. Kakani bwsajwk mokhe bai kwnwi chanai ang tabuk. Aram nangkha. Thaiplok mwkhwi tamo je mwkhwi phano. Thaiplok mwkhwi rok hwnkhe tei thago. Wngkha so moso bulwi jotono satung kisa phwrankha hinkhe jotono bini wngkha habu moso ta. Ang thogo. Chainai norok bo bahai. Ang sama hai khe. YouTube o da nang da. Tei se chikon chikon ribi ribi khe helopjak. Omo khe thok. Moso kwthwi. Yakha ta satta. Kolok. Wathokya. Ore ya. Ta khiklai di. Puja rok bo ma berai liya, watwi mang, watwi mang. Tini bahai sa nungwi siro tini puja berai ya hinwi uansuk tongmani. Miya berai ni hwnma bo miya bo nukliya watwi mang, watwi mang pura. Horni 11:30 ni simi, 11:30 o se thago. Tini tei dati watwi wai tongkha tasing rogo. Ata khan thakabla. Tini ni bagwi video aswk wng sinai. Next vlog o malai phinai norok bai.